frérot. Yo la famille, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on est dimanche. Et le dimanche, c'est motocross. Allez, c'est parti. Attention, aujourd'hui, ils sont chauds. Oh yeah. Oh ouais. Magnifique. Ah, le terrain est magnifique là. Vas-y frérot. Le frérot il s'échauffe. Ils sont malades.
dingue. Oh lolo, le décrotte. Oh le bruit mortel. C'est la compétition. Le frérot il vient de rentrer. Oh là là. C'est putain. Oh là. Ah ils se régalent les frérots. Putain. Regarde comment il ramène le frérot avec sa petite bécane. Un monstre. Oh là. Oh ouais. Quitte celui-là. Oh. Ya frérot. Oh la puissance de la rapidité. Oh là là. Bien frérot. Oh là là, trop vite. Oh le bruit infernal. Bien. Le frérot il est chaud.
C'est de la folie. Oh là là. Excellent. Mais c'est propre tout ça. Carnage. Dingue. Bien. Oh, ouais. Oh lolo frérot. Oh. Ça c'est oh là là, il y a du monde les frères. Oh là là, la folie. Bien frérot. Excellent. Oh là là. Oh là là. Magnifique frère. Pop. Oh, drôle frérot. Elle est.
de chasse. Franchement la famille, vous avez bien roulé aujourd'hui. Franchement, vous êtes des dingues. Oh le frérot il envoie la purée. Je connais pas les freins. Dingue, dingue. Ramon le frérot. Oh le bruit, oh le... J'espère que cette vidéo t'aura plu. N'hésite pas à liker, commenter, partager. Et sur ce, ciao la famille.